Не ошибусь, если скажу, что Варклед-Бодья — самая необычная удмуртская деревня. Необычна она тем, что свято хранит заветы своих предков. Можно сказать, что Варклед-Бодья — это центральная точка на карте нашей удмуртской культуры. Варклед-Бодья — это родник, это источник знаний, к которому приезжают многие поколения исследователей, этнографов, филологов, историков, для того, чтобы понять, что такое удмуртская культура, что такое истоки удмуртской культуры. Варклед-Бодья — та гурт ошмес кадь. Татысь, со ошмесысь юэм потэ, со ошмесысь сюэз юзматэм потэ. Соин ик татчы лыкто пӧртэм палась наука удысын ужасьёс, котькинлэн но адӟемез потэ та ошмес синлэсь кытысь потэмзэ. Варклед-Бодья — та гурт ошмес кадь. Со ошмесысь юэм потэ. Варклед-Бодья — это родник, это источник знаний, Варклед-Бодья — это родник. Варклед-Бодья — та гурт ошмес кадь.